Ber matek pi wun ji ducu ma wutye nenowa pi nino matin. Uh, ceng adek matin kono watye ki lok matitino uh, madok i lok kom kit ma cule coping kwede i kit me peko ka dong peko ce otimme. Uh, bereavement, leb munu kiboro abora bereavement, but I kon wabiwinyo kit ma jo ma tye i panel gibigonyo kwede. Tye ni watye ki jo mapol ma gibikonyo korwa me gonyo lok egi-ni ca mukene wek bene wawinyo wa pien ca mukene ka watye ki kumu nga dano camgi pe ngeyo kit me coping but pi nino matin-ni wakwanyo kare wabin ot oto wawinyo kit ma dano coping kwede kit me peko but eni dong pe waweko cet mabor abicwalowu i i recording ma ma wayubo tye piwu ka eni ma pud pe wayubo ene wabi kong wacako ki wer acel kong ma wek okelwu wa i niango so pe kobo acit ka mo wabidugu ci wamede ki yub ma tye uh, Ka wamedo anyim wunu ka eni waneno ni watye ki dano mapol i studio ma pud pe yako wek akelgi kong gumot mot ka yako waneno kit me medo ki program manyen. Um, wajolo wunu weng ba ma tye kedwa tin. Tye ki ominwa Caesar Public, uh, Christine Adier ki Joyce Acer tin gubedo kacel ki lamin Robin Atim gitye ma kome uh, ki mego Rose tye ka eni gin Lady Grace ma gubedo gitye ka en. Now, an ajolo wunu weng pi yub matin nyo pi lok matin. Now, uh, ka ce waceko waceko dong kong atir ki lok ma tye iye. Bereavement i Acholi nyo tam uh, lok tye ni ngo i Acholi ka peko dong otimme. Uh, Dano timo ngo? How do people cope with life i kom nge peko ka dong otimmeo, yik ka dong kiyiko ce cwer cwinye pud tye, dano bino bene gire ka winyo ngo ma tye, ngo ma timme? Wamito kong wun aye wubino wukony korwa me gonyo kor lok. Mego Rose in ki wun kede mego Grace tyen wubikonyo korwa matek i yub ma kit lok ma man pien wan mukene matino ni ngec ma waber mo i kom lok ma kit en ca mukene romo bedo pe Ci pe me balo kare wek acak ki mego madit, mego Rose. I Acholi, dano dunyo pig wanggi ni ngo ka dong peko dong otimme? Dano i kunge peko dano bedo nining wek ce olto dano omedde ki kwo pien kwo medde anyim lutini kic mudongo nyo ngo ngo mukene ma dano timo i kit me Acholi? Wek ami tal bot in kong aye wacak ki in wek wamedde i kome i kome lok me ci wabiwinyo vidio kono lacen watamo wacako ki lok daye. Ajoli mego. Ber, an apwoyo tutwal, amoto wun ducu, apwoyo wun tutwal me o i nino matin. Apwoyo. Amoto dano ducu ma gitye ka winyowa i nino matin bene. Apwoyo. Eh, Acholi aye kaka ma loyo ki i ciro peko nyo ciro to. Acholi ciro to ma loyo kaka olu weng ki i lobo-ni. Gin ma weko an awaco ni Acholi i nge yik gin giciro to, ribbe, giribbe o kacel, kadi ngat ma dek ki lawote, kadi ma naka ngat ma mon ki lawote, ka peko otimme to otimme o, bino ocok i kom lawote. Me ngo? Me jingo cwiny lawote. Ma ki paco kuca bene Ki kany bene timme, pien ka peko otimme kany wun wuneno kit Acholi ringo kwede i kom luwotgi. Nongo i ceng enoni ca enoni mone pe, pien peko dong tye, wek ngat mudong-ngi obed ki kero me ciro can pa ngatte muto-ni. Ci ki paco kuca, ka peko otimme i nge yik, dano bino kacel, co woto ki lak mac me wang oo, mon bene mogo gibino ki yen ki atabo dek ma dong ocek. Kadi pe icamo ki gangi, ibino icamo ki i wang oo kenyo wek ot to obed ma myero, cwinygi obed tek, gunen ni dano tye i komgi. Mukene ka calo dano en ma gwok nyare oto nyo cwa nyare oto, maro cito gang pa nyare bedo dwe adek kunu me jingo cwiny nyare. Ma jingo cwiny-nyi kiloko iye jami madwong pe inen kumeno. To ocako ki in keni kur. Nen ki ngadi lapore bene ote nen ngadi kombeddi neno tye ko cwaro to wek pi lutino neno lutino odoko tongo lutino aye kombeddi odoko megine lutino odoko wayine lutino odoko ngane bedi mine bedo kunu dwe adek Kadi dano mukene ma i dog gang enoni gigiko wot tamo i wang oo enoni nge dwe aryo bene gwok adek. Nino ducu dano dwogo i poto gia ki kwene gicito en i wang oo enoni dano gure kunu wek won ot to iye okwe nyo obed ki teko ki kero me ciro peko. Ci acwele ka i lok me to dok cen ki ngecce peke. Dong arii mere kany ento atamo pud tye ka timme kit yang an atye kwede paco-ni. Wacito wabuto i wang oo kuca, ka wapuk ki kunu wacito i poto, idwogo ki i poto kuca nongo itweyo yen bene dok itero en i ot to kuca me konyo gang lyel ki dek nongo itedo icito icamo ki kunu. Ci to doko ma myero ma jwiya waco ni wek to obed yot, tero to obed maber ma myero en aye dano. Ka in pe imite ki dano, Toni bedo gwoko konyo toni bedo tek tutwal pien dano wikio bene ento Acholi pe biweko ngati mo ki to kadi ngat a kite rac doko mabero. Acholi kadi ngat mo lakwo ma kigoyo mere kwo ma kikwalo bene kigoyo kitweyo gin moni pyere pud dok kikoko bene kibiguro lyelle nge yik bene pud kibipenyo tyen to enoni. Kadi ngat mo mutoka ogoyo wang ma kipenyo tyen to ngo muweko ngadi eni oto mutoka ogoyo. Lupeny tyen to enoni en aye pa neyo. Yang con ka to otimme wek in inen dong wang kwar ma dano bino kwede ka wan calo onongo lutino waringo wakane pien pa neyo-ni gibino giyubbe kongo ki i teng gang ki kwot ki tong. Ka gicoro dye bar, dye gal ki uc ki mwoc, in dong iwek gubineko dano peke kiniga pa to, kun gimito niang tyen to pa lamingi-ni, tyen to pa okegi-ni, tyen to nga muweko lakegi nyo ngagi-ni oto. Ci atamo ni en kare ca oweko to pe dok kit eni onongo to bene nen ni Acholi wanggi kwar ki tong i cinggi, pe to ngol atata. Kombeddi to dong odong odoko dwongo, pe angeyo ka pud tye ka timme kumeno. Kadi jo mua naka, kadi jo mua ki kwene, kadi guwoto ki bac, nongo guketo jamigi i gibego me cito ka coro i gang to pa okeyigi moni-ni, pa neyo aye gin lupid tyen to i Acholi, ma bene tamo timo wa kombeddi. Ci to i Acholi cirne yot ki dano, ribo dano. Acholi ribbe tutwal i to, weko tingo to wa i Acholi yot. Ma time bene wa kany. Ka in iwinyo awinya ni ngadi peko tye i kome pe o, lewic maki. Ka inongo i kin dano bene lewic maki me lok kwede. Myero komi o wek en onge ni ngadi kara tamo pira. To i Acholi lit tutwal dok Acholi yam woro to bene pud giworo wa kombeddi. Ma atamo ni cwiny ma Acholi tye kwede ni pe gugiki wek likwaye ki likwaye pud gulubi. Gure ribbe en i nge yiki en aye ciro to, jingo ot to, jingo wigi ot to. Yo mukene nongo pud bedo nyomo dakone anyoma koni nongo tye ki latin onywal en latin kwelele. Laco bedo marac tutwal ci ka pe kitero mot mot wiye balle o. Dong icako ni in keni ku ngati kuman yam ogeno kuman dako ni ko en acoli bedo kenyi wang o-ni kitye ka loko jami mapol ma jingo cwiny ngat ma ngat watte oto ni nyo danne oto ni. Pe gibedo nono pe pe nge yik bedo piny mot pe labongo lok lok tye iye. Peny madwong bene tye iye. Ci an atamo ni ka agik kakany gwok ka ngat mo dok koni tye ci konyo bene kora ka dok anongo bene ma wiya owille ci adwogo ento genewa ciro pekowa en aye ribbe, ribbe kacel kadi to adek doggola i kaka acel eni dano ribbe cito tin gibedo kany tin gicito gibedo kany giribbe wek ker obed tye i kom wigi to. Atamo an apwoyo tutwal pa agika kany ba apwoyo. Ber, ber matek, ber matek, uh, Mego Rose. Uh, ngo ma tye dong kobed ni wun pe wun jo ma wutye nenowa ki woko. Actually, kit ma iwinyo giwaco kwede, to en aye ribo Acholi pol kare. Winyone pe mit ka giwaco to en ribo dano, but dano aye myero oribbe i kome to dano bino ribo cing kacel. Iwinyo kit ma mego owaco kwede ni kadi latin ma kadi lakwo ma kineko aneka kitimo ningo Acholi wang obino okoko to en pien dong odoko to. Now, kit ma wuneno bereavement, uh, how do Acholi deal with bereavement? Mego temo terone kore ki kore. Wek pe dong acwal cawa mapol, uh, atye ki dano mapol i panel ka en ni. Uh, wek ami tal kong bot ominwa Caesar, Caesar Public. Caesar, kony korwa kong ka en ni, pien dano tye i kare-ni i ada kumu tye dwong i kin piny, kit ma ogudo komwa bene macalo wan jo ma watye i panel en-ni. Cabit mukato wabedo ki lok madit uh, pa Major General Paul Lokech ma gin ogudo kom Acholi ducu ma tye i kabedo mo keken. Kite watim nining dong? Acholi timo nining i kom peko ma timme ki ren-ni wek tekcwiny obed tye? Ka ikony korwa ka kenyo kong minwa Ceasar. Yeah, an apwoyo, an apwoyo dano ducu. Eh, responsibility me peko ka otimme, responsibility madit mada, kita, kita mego owaco ni. Eh, rwenyo pa dano pe gin mayot. Dok rwenyo pa dano actually tero calo rwenyo pa kom dano murweny, wa kom dano en murweny i tipone bene tye. Ma woro ma giketo ni gikoro pi kom murweny wa ki tipone en ma kwo-ni. Actually bene ada gi believing ni dano en ma kome kwo giyiko ni tipone nongo pud tye makwo. Ci pe me nwoyo ngo ma dong mego owaco ko i kit me cik Acholi eh, co giyikogi bedo i nino adek ka kit acel waco ni gipuyo ni kong gikuro kong pi nino adek ka dong gikuro pa mon gitimo nino angwen ci responsibility ada ka nyo in inyomo nya pa ngat mo ikelo i gang nyo omeru mo onyomo nya pa ngat mo okelo i gang responsibility wu tye me gwokone responsibility tye me gwoko litino kit ma anen kiwaco ni ka gino mo otimme botwu kenyo wun ot kong keken circumstances ma oweko gin eni otimme ni myero wutit oko bot bot kaka kong mukwongo ka dong pa neyo bino dong me titone ni ngo mutimme i gang botwu kenyo ngo marac circumstances so responsibility tye ma pa neyo bino mere pido i kome ma jo moni bedo i te yat gin gibedo i te yat tung kwica pingo gin jami mogo kuman otimme wek iniang tyen lokke ka tye ka tyen lokke tye i ot nyo tyen lokke tye woko kwica ka gicako ka actually neno kite nongo myero gitim kwede jo mukene kombeddi gitimo i kit me lega jo mukene cito i kit me cik acoli an pud anwoyo lok eni ni cik acoli pe pe jok pe catan ya cik me acika en kit ma acoli tiyo kwede yam ni lacuc aye ominigi ni kit ma myero gitim kwede jami kadi en ma dong dini bino ni opoto apota dong me medo kor gin onongo acoli timo con pole ducu pointing towards woro tipo pa ngat moni mo peke ni ki woro kit ma myero nongo gibed kwede nyo pwony ango ma obibino ki gin enoni responsibility ka litino tye mudong responsibility ka gin mo tye ma onongo marac ma myero nongo giti iye en actually bene lako cwinygi ka jami mogo otime jami mogo otime marac ma giyenyo ko tyen tone ci actually lako cwinygi iwinyo lok mogo ma kiwaco koni mato put kono otimo ngo gini cik actually ducu tye ci i kom kare dong wanyweno woko bedo calo cwinya cwer lok ma kiwaco o kono ngat moni obino okwayo kica ogungo i nyim dano o dong omato put woko eni pe mato put mato put tic mo matek responsibility mo matek mada ma mito kitito atita kare mo dok kong me acel ma ka karene ononge wabikwanyo egini acel acel ka waloko iye. Ada ni lok me peko responsibility madit pien nongo okwanyo ngat moni ni woko ma dong tye i gang kenyo tyen lokke myero ginge wek dano ocak bedo ki ciro can en weng iwaco bereavement ni actually mere iwaco ciro can giciro nining pe iciro can mere acira ki cwer cwiny keken ku iciro can ki kweyone bene en kweyone ni wayo bino kenyo dano bino ingeti ka in iporo gin ki jami mukene ma dano obedo ka timone so peko ma i actually kit aniang kwede ni inge yik responsibility me waci ngat eni kome dong giyiko ento tipone pud tye makwo an apwoyo. Ber matek, ber matek ominwa Ceasar Public. Ci ciro can ene ni, ciro can ni tero kare ma romani eh, pien dano gire uh, cito i kwer papat ingeyo ka ce ngat man tye so close to you ngat man dok olo no tye dok dong peko gire peko but moni jo mukene ciro dok kato bene ma ka ineno mot i kunge peko ka otime gang kirin ni ngat moni ineno just in their face no matter they are down for quite some time eni ni tye calo. Time nining? Dano timo omyero obed kare ma romani ma ol to wek ngat moni ocak lok ki dano, ocak bedo ata ki dano, bed calo wil wic tye. Ominwa Caesar, kong adwok boti manok pien Yeah. igudo moni kenyo. Eh, amito amito medo ne ni eh, i, i Acholi eh, lok moni tye ma kiwaco ni can pe kwok. Can pe kwok tyen lokke ni ka inen ngat mo mo gin moni odiyo wa yam peya oo i peko moni mutimme i kom lawote-ni, kadi mwaka aryo, kadi mwaka adek, kadi mwaka abic, pud bino kok calo ngat eni pud oto lawor. So wek ada Acholi waco ni can pe kwok, pe iwaco kom dano ku, can aye pe kwok. Cwiny ma nongo ngat moni tye kwede pi rweny pa ngat moni-ni pe kwok. Kadi mwaka apar, ngat wayo moni pud coro gang ka koko koko gin moni en mutimme i kare i kare macon ca-ni. So bereavement lubo kite nongo kony me gwok ma dano tye i kin gang kenyo kwede. Ka calo i cwiny gini in ingeyo ni pol kare nongo dano myero ocit i poto ka timo ngo gini ento dano pud bino jo mutegi pud gibino gibedo gioyo mac kenyo kadi kadi nino adi ma nongo pud gini especially ka nongo pud gingeyo atir ni wadi mogo ma pigi tego tego nongo pud peya oo. So jo dano dano matitino ma giromo cito i poto gicito gipuro ka gidwogo gang but ludito mutegi ma dong pe gitwero gine ni gin konygi tye en ludito en giwaco kany eni ludito giterogi oko gubedo kono i ganggi kono ngo me dong kite nongo giyubo kwede ki kany ento ludito ki gang kwija ni gin aye nyikke oko cok bot won gang ma gibedo mere kare mo ma nongo dong guniang atir ni aa ngat eni dong otegi myero bene gimi kare bote wek ocak timo jami mogo pien tegi bene lube ki weko ngat moni space dong bot ngat moni wek otim ticce calo dano adana pien jami dong otimme o ci eni mere lubo kite nongo wat omoko kene matek jo mogo tye ma bedo dwe adek kit ma mego owaco ni but pole i nge nino angwen abic gini dano woto ki ket ento kom wat kikome ma gine ni gidong gang kenyo ka ka konyo kor won gang so i acholi en ma iwaco rii nino nino mere mene ni lok acholi tye acel keken ma ma gamo lok eni ni can pe kwok kadi mwaka apar ka ngat moni pud pe oo i ngeti ka neni wang obino koko i wi lyel pa ngat moni an apwoyo. Ber matek, ber matek. Um, lok tye ka cito dong anyim. Uh, wek pe pe labongo balo kare wamiyo tal wek wek olwore warumo lawalo o ka weng. Wadok bot uh, Lady Grace. Lady Grace, uh, bin ka ikony kowa pien eni tye macalo tyen watye ka cuko cwiny ki lawang acel i show ma tyene wadodo gane tye reflection kede bereavement pien wan kobedo tye i kom wan wan nongo weng Acholi ma watye ka bedo mo keken tye i komwa ke bino jing cwiny Acholi mukene ma tye i but lobo mapat ma gitye ka winyo mading ki peko ma tye i komgi kobedo ni kony kowa kong ka kenyo. Tye tye maber tye maber medo anyim. Dok ineko dok ineko aneka iye. Ineko dok ineko dok ineko okay tye dong maber tye maber medo anyim dong sorry. Okay. Amoro dano ducu ma gubino ka winyowa tin kita wanywako kwede tam kit ma koko lyel i Acholi nyo jingo cwiny i Acholi kitimo kwede eni bene lubo kit tyen tone ka to ma atura to pa latin to pa min latin ki ka dano madit bene kitimo mapapat ka dong dano madit-ti meno dong acoli jwi ka kiyiko yik nyo bene ma pud pe kiyiko yik meno mere dong kit ma kiwacci kwer madit mere myel pong mere matek mada kadi kibipenyo tyen lyel moni-ni nongo dong dano madit kiwacci aa ngadi dong dano madit. Lokke bene kitero pud kikwero mere en nge ka laco nyo dako nge nino. adek nyo nino angwen dano bene pud bedo i gang enoni ka ce dano madit ma nyo min otte pud odong nyo ka dong gin weng bene pe pud dano bedo ento ka gin mutimme nyo dano matidi muto atura kokone bene bedo pat. En ka ma dong counseling en kit ma cuko cwiny bedo tye iye ni kit ma nen kiwaco ni dano bino bedo i gang kenyo ni kadi bene wun wuwaco dwe adek but jo mukene kiryo bene kadi mwaka ka tutwalle nyo min nyako mo ma nyo gwok cware oto mine romo riyo bene kadi mwaka nyo lumegine gibino gibedo gibedo actually pe pe giko to kadi wa lyel pe kwoke bedo kare mene ma dong kibiwaco ni wang ma kibipuyo gwok lyel pa ngati enoni en aye dong ka ma Acholi kelo kono iye lok moni me lako ka tye meno kit ma yam Acholi timo kwede en aye kit me dealing ba nongo dong kong orii mwaka acel nyo mwaka aryo ka kipuyo lyel ka nyako nyo nyo dako moni ma tye ci dong gwok waci ni aa kiromo dong lok alako tye nongo meno dong kityeko puyo lyel but dano bedo kibedo en ki lok ki por miyo labol ngadi ineno ngadi eni ogwoko ngadi eni bene owok iye wek ojing cwinye wek in inge ni in keni ko so dano bibedo ka bino ka bedo inget ngati moni ma orwenyo dano-ne ni pien ka nyo kadi ka latin kadi ka latin bene lokke nongo lit kitero bene mapat ca acholi bene tye ki kit kit ma gin tero kwede jami mapatpat dok kit to ango mutimme ka ce kineko aneka nyo accident nyo kiwolo awola ducu jamine kore kit ma kitero kwede bene bedo mapatpat en aye dok lok ma an aromo medone kombeddi-ni ni acholi ada gingeyo kit me dealing ki lok me jingo cwiny dano ka peko ki penyo tyen to ka obed ni ki dealing kwede lubo kit ma to moni otimme kwede mukene tero mwaka acel mwaka aryo nongo pud gitye ka yenyo tyen to so enoni process-se tye mabor weko in ngat moni ma irwenyo ngat moni bene iwaci aa dano gitye ka cwer i koma En aye kit ma Acholi dealing kwede ki lok to mapatpat tyen to mapatpat ki dealing kwede bene mapatpat mukene nongo lok pa kaka dog doggola moni dog gang moni mogo bedo wa lok pa kaka so process-se bor kit ma kitero kwede kitero ki kore ki kore gin ludito nongo i dog gang moni ladit moni ma ticce me neno tyen to bene tye so enoni ducu bene tye. Acholi tye ki system gi ma gitimo jami. An kono dok agiko kany amiyo ki jo mukene bene doki akweyo dok wiya opo gin moni ci dok ameda. Apwoyo. Ber matek, ber matek, ber matek Lady Grace. Um, kit winyo awaco kede show megwa eni watye kabedo mo mapat. Waribo cingwa ka i ceng adek i ceng adek me nene olto wakelo pwony mo ma rwatte ki wan Acholi. Ingeyo bedo woko pe te lokke dong ibed ma wii owil pe ingeyo ngo ma timme gang kulu nyo tekwaro pa Acholi bedo dong ka io woko dong iloko wa lok wa lokki bene leb Acholi magi dong pe niango wa dano. Eni watamo ni wakel program ma kite eni wek wating tekwaro wabin kwede pe wabwot ga wek nongo niya wan dong wape gang pe watimo ngo ma rwatte gang. Wek wanyut atir ni kara bedo woko pe te lokke ni pe gang. Now, ka dong wadwoyo lawala wadok tung bot lumegina, wek ka ami bot lamina Joyce. Joyce, wajoli kong ba, in ibin kong bene iwaco wa di cwiny Acholi ki peko ma tye. Acholi tye lok ka tye dwong, bin ka ikonywa kaka eni. Wajoli matek. Kakare, omego Jimmy kacel ki wan pano ki jo mukene ducu ma gitye ka nenowa ki i kabedo mapat wapwoyo tutwal tin doki me dwogo cen me neno kit ma Acholi gikumo ki to nyo me jingo cwiny ot to nyo me jingo cwiny ngat acel acel. Mapol kare ma an gine angeyo to ka otimme wadi namba acel. kong ma kikwongo lwongogi ka peko otimme tutwalle ka otimme i kin paco i kare macon. Gin ma ribo dano ducu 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 weng en aye to onyo nyom but to aye me acel nyom ngat moni wa aa ka nyome keken pe but adi maca bio ento to ka ngat mo oto yutung Kitgum let's say wode ma tye Kampala wode ma tye Jinja wode ma tye Gulu pa der kong gicwalo lok botgi oyotoyoto ka jo ma romo o pe gibiyiko lyel wang kom jo eni oo. Icik acoli yang lyel mere romo buto i ot nino acel ento jo ma gitye cok ite Kitgum kenyo tye lutino awobe ma gitye ki lela kono ki pikipiki kono gitye ki mutoka gitugo oro dano oko oyotoyot oyotoyot gicwalo lok bot wadi i Marupei i Padibe i Atiak kwene wadi nongo ni otyeno enoni nongo nongo dano opongo dok to ka otime in macalo wat ka iwinyo lok kadi ca aboro me dyewor in aye ia aya me cito. Mogo dong ikwanyo en bongo aloka aryo moni keken mogo bene dong pe ikwanyo lutino dok gibioro bikelone pien itye ka laro wadu ki peko mupoto i kome-ni ineno ci ito i acholi gin ma ribo dano mami mego Rose oloko lok mabeco mada ma lubo lok kom to omego Ciza bene oloko lok mabeco mada ma lubo kom cik kit to tye kwede kit omyero dano okwe ki cwinygi kwede. Lady Grace bene owaco into detail egoni weng jami ma pigi tego ni weng ineno ma dong wan bene pe dok waromo nwoyone dok anwoya. To gin ma ribo dano kad in imone ki nga ki omeru kono ki watti kono ki ngani ka dong iwinyo kwena me to in itugi cito acita. Ci dong gin ma an apwoyo mere Acholi iye oli weng-ngi Acholi ka peko otime pe gidoko nyap. Ringo i kom lawote oyotoyot kadi bene ngat ma naka onongo pe giwinye gini kwede tiki dong owinyo ni ngat enoni kwone orwenyo dong obicito bene kunu me neno ni ejingo cwiny ot to. Lok mogo ma nongo naka yang tye i kingi con bene dong tugi ao ki i cwinye i caa enoni. Ineno pien in dong kadi wa in ikec ki ngat oto to dok obiwinyi dong pe obiwinyi ocito dong ki mege. Ci actually wa i dano ka dong oto in dong itimo ite kica o ineno ci wodi en aye kong me acel gijingo ot to ki dong lurem ki dano mukene nio ducu weng ma gungeyo ot to eno nio lato eno ni ineno ci jingo cwiny dano Tye i lok mukene, bedo ki ngat eno ma peko otime i kome-ni nyo i paco eno ma peko otime i kome-ni, kit ma lanen mego Rose owaco gin ki Susan, an aneno gire otimme. Otimme i kom my grandmother kare ma cware oto, my granddad. Lamine, lamin won granddad obino obedo dwe adek bot mama, bot adana. Ineno, wek nongo ikar lake, ijing cwinye, wek dok ngo, pe dok obed marac tutwal. Pien grieving bene romo neko dano. Ka in itye keni i ot, cwer cwiny romo neki, heart attack ni bene romo goyi nekio. Ka gang kwica dano pe ngeyo ni a gwok heart attack oneko ngato. Ento nongo tam matut ma dong bedo ma in ibedo kwede keni bene ni, nongo ngato mo pe ni, Weko ngo? Cwer cwiny me lit pa to eni ka dong itye keni ngo? Eh, kelo two mukene calo heart attack gi, ineno two aduno gi, ineno. Ci i lobo en ma wan watye iye woko kombeddi, en ma weko an awaco kuman ni wan watye i lobo, actually tye i lobo mapat madwong ata. Actually tye i Australia, actually tye i London, actually tye i America, i Sweden, Norway, Finland, actually tye kabedo mapat kome mada. madwong. Pole bene eni tutwal obino en pi peko me mwony ma nongo wabedo kwede gang kunu. Bat pe balo. Jami mukene time pien me berne bene. Ineno? Ci ominwa Jimmy apwoyo me, me niango dano ni wan kadi wabed watye woko, myero wiwa pe owil kong wan aa iye. Pe to keken. I jami mapol, ngeyo tekwaroni, eh, ngeyo kit dako, ngeyo kit family moni, Ineno? Ci, eh, eni man wan watye i pwony, kadi wabedo waloko lok kom to, omyero waloki ni wan macalo Acholi, omyero waribbe wunu i jami ducu, kit yam waribbe-ni. Pe wawek tim me rok. ocit olok kitwa. Pe wawek miti me jami ocit olok kitwa. Myero wabed kit ma wan watye dok acoli yam wawinyo i kinwa, wamer i kinwa, wamaro i kinwa-ni. Ka peko opoto i komi, en en ma an atye ka lok kombeddi-ni tin eni-ni acoli obedo together i lyel i peko ma otimme ma obicito i patiko. Ineno? Peko lega tin obedo tye i lyel bia cito gang. En last week, last Saturday mukato ni peko oa ki i London kany ocito bene en tung side me patiko acel-li pud doki. Ineno wai. So, um, wan ki woko kany wawinye matek. Lutino ma tye paco, an mere ticca pol kare amaro lok me pwony. Ineno wai. Kadi bed waloko lok me lyel, lutino wunge lok me mako lak mac me wang oo i can. Pe wuwek jo ma dong otegi ma dong gubogi pe ni, en aye dok wukuro ni gin gubin guob mac botwu, wun dong wubino dong wubedo dong mot wucako dong cam i dog lyel. Wun aye myero wuo mac wukony ludito. Dok wun aye ka ludito onenowu giywe pig wanggi i komwu, wun aye wutye kancila ya. Wan weng watye councilor. I have counseled so many people kare ma peko nongo otimme gang botwa. An bene nongo dano counseling, an bene amede ki mega ma an angeyo ni. That is kit omyero wan wabed kwede. Latin bene counseling ladit, ladit bene counseling latin. Meno en aye mechanism me coping ki peko i Acholi. Ineno, ladit, la, min latin ka latin oto ki i kore, Ka latin moni orii i kin lutinone moni mudonge, ngat acel obino, tugi ywe pig wange, ywe pig wange pien pe mito latin onen en ka koko wek omi cwer cwiny ki latin enoni. Ineno? Tugi ywe wange, en kit winyo acwele ocako carolok ni ywe pig wangi i kom lutino. Ineno? Ci peko ma wan wakato ki iye cabit mukato-ni, pekone obedo malit tutwal i komwa ducu weng. Ci dong opwonyowa bene, eh, pien jami ka otimme pwonyowa. Opwonyowa ni peko ka otimme myero wacung kacel. Ma dano ada cwiny ocung kacel, guteno kwot kacel, dano obino ki i kabedo mapat pat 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 pat, dano oteno kwot kacel. Eni myero pe ogiki, myero wamedde wunu kwede. An dong agiko mere kenyo manok, eka gwok mo dok koni tam mo obino ci dong bene ageno dok akato dok i dye bar, aweko dok ki jo mukene wek gumi bene tam mukene ma giromo cuko cwiny dano i kare me peko eni ma watye iye-ni. Apwoyo. Ber matek laminwa Joyce. Uh, lok tye mapol. Uh, pi in ma itye woko kenyo, ka ce inen ma megi bene me tamo ni omyero iwac ki lwak wek gunge ca mukene nongo pe watye waco ne weng o ka ka moni ka ne itamo ni omyero lok o iye ni. Namba cim ma megwa tye piny eno iromo goyo cim WhatsApp ci iwaco ma megi pi dakika acel mo iwaco ngo moni ma imiti Acholi ni otim ka i kare me peko kede eni kare me dunyo pig wang ngo ma gitimo onyo ki bed nining onyo ka ce itye neno mene live iromo coyone macalo comments ci icwalo botwa kany wabinongo kare me kwanone anyway lok i comments wabikwano moni ma oo kany lacen koni um, Yub tye mapol i i botwa i Tar pa Luo TV ka eni watye ka tute me neno wakelo program mabeco ma lube ki pwony me tekwaro, pwony me paco ci wek watim gani maber nongo bene mito support ki botwu pien ka wubino neno wucito i YouTube channel ma megwa wu subscribing wucito i Facebook page megwa wuketo manyen wuketo comments ma megwu weko bedo ber. Now, wek wa pe me balo kare wami tal bot laminwa Robina ci en i kunge wabilwongo laminwa uh, Christine. Robina, ka ibin uh, imed kor lok pa laminwa Joyce wek no wawiny ki tung bot in bene. Ber tutwal um, dano ducu ma tye i panel ki viewers bene ma tye online kombeddi me nywako kwedwa yub me tara pa luo i nino man matin adwoko pwoc botwu ducu me miyo kare ma megwu man aye wang o pa Acholi kit ma wapwonye kwede kit me Acholi i yo mapatpat ci topic ma tin wan watye ka lokone lubbe ki lok me peko me to. Kit ma awinyo omegina ki lumegina ki omegiwa ma guloko kany, lok mabeco tutwal ma lubbe ki kit lok me to ka otimme paco ngo ma gitimo ci an alego ni wun lutino ma wutye i lain kadi bed ni ibino lacen doki pien. Uh, show man tye recorded ma nongo tye on YouTube, Facebook bene nongo tye wek in ipwonye ki iye. Pien kare mukene ma lubbe ki kit piny eni ma kobedi tye ni dano pe romo nongo kare me bedo kacel i wang oo ci wang oo eni ma wan watye iye ni lok mapapat ma lubbe ki lok macalo tin me peko eni ni. Ada to ka otimme i paco to kelo cwer cwiny pi ngat ma nongo kwone orwenyo ni pien pe dong dwogo kome dong ocito oko. Tipone gire nongo tye pe waneno ento nongo en neno wan. Ki dong to ka otimme kelo peko i gang pien kare mukene ngat ni enoni en aye obedo yat madit i gang calo yat muyeme ka tye nyak dano camo tipone bene dano bedo i tere aona bene ka obino kwono pot muyeme eni cito iboko imato pige iketo aona ci inongo ni ngat ma nongo madit eno ma dong kwone orwenyo-ni turo wa kero pa dano ma tye i gang kare mukene nongo en aye culo gang kwan pa lutino en aye neno lok me kelo cam wek obed tye en aye tiro paco ka lok nongo tye matek ci ka koni dong ngat eni romo bedo pe tele bene romo bino neno kare mukene ka in dako ma kinyomi gang ce ka cweri oto oko ka itye i kaka ma nongo cik pe tye iye matek kiyako wa jami ki boti jami ma nongo in itiyo wun ki cweri kakacel kiyako kikwanyo enoni bino i kit me to ci inongo ni daa to bedo i peko malit ki ryo me pito lutino ibicako kwene jami ma onongo itye kwede ma wutiyo atiya wun ki cwero nyo cwero otiyo me gwoko gang inongo ni kikwanyo jami-ni enoni ci inongo ni kare mukene cwer cwiny ma bino dong ki bot lutino pien nongo gin bene gitino pe giromo lweny ki jo madongo ma gitye ka kwanyo jami eni latin romo bedo ki kiniga romo kelo yo me caro me lweny ki gero nyo timo kit yo mo keken ento nongo peko me can en aye okelo i gang. Ki dong ada to ka otimme i kit me acholi kit ma naka nen lamera Joyce oloko kany in pe ibedo ia ci ocako ngwec me cito dok kit me cwalo lok me kwena to bene tye mukene winyo ki bila bila cwalo messages mapapat kwai lok mapapat bila me koko lyel iwinyo mapat bila me yado me yomcwiny bene tye bila me rwec dwar bene tye ci kit me cwalo koko me to ki bila tye ki dong dano mukene bene ma nongo gutegi eni-ni teke peko otimme ni tap kitye cwalo jo madongo i gang can enoni yo me acel me diyo cwiny pien kare mukene ngat eni romo bedo ki blood pressure ka dong owinyo lok enoni romo to oko bene ci gicwalo dano cutcut kunu wek obed ngo yo me kweyo cwiny ngat enoni kadi naka nene ibikok nyo iromo ringo iyokke nyo icito ipoto itime nining dano ma tye-ni gimaki eni yo mukene ma nongo kiromo jingo ki cwiny ot to ma nongo otimme ki dong koko pol kare ki wa i co pe kok wan mon nongo wabar kany oduro kwija kono ngo co nongo ineno gubedo gukulo wigi-o koko ene aye dong lit lit mo ma neko dano bene-ni ci an kit ma aneno kwede koko ka dong tye in ngat moni koko pien enoni weko bene cwinyi ye dong ni peko dong otimme labolle kare mo arwenyo laminwa madit an pe akok i nge nino adek cam opoto apota ki i cinga kuman onongo tye gang Joyce ma dong dadawa pe ojuke acito aloro wiya i ot akok matek ma akato woko wanga weng okwoto ci i kome abedo maber ci peko ni eni ma nongo tye ni omyero dano obed ma wanggi twolo dano mukene pe kok pe ni aa ngat moni pe paro kokone bino lacen. En aye ineno ni bino pa dano ma nongo gibino gibedo i gang-ni me konyo kare ma nongo ngat moni cwinye romo turo ki itye keni bedo tek ma kadi wa lutino bene pe romo juki romo bene kelo lworo wa i kom lutino ento ka dano tye inongo ni kerre bene romo bedo tye koni bene biywe wangi cako cam bene ento ka dano pe cito ibedo en inget lyel koko idwogo wa kec bene pe obineki ene pien nongo cwer cwiny malit dok to malit kumene dano pe buto i ot dano buto woko pingo ni gitye ka koko ngat ma dong koni peke i kin dano dong cito bedo buto dong woko i koyo ci in dano pa ngat eni bibedo ki cwer cwiny ni an kono aromo buto i ot pingo ma dong dano ma i koma tin dong cito ka buto woko i koyo inongo ni dano keto wang oo dano buto woko lutino aye giweko buto i ot doggola bene pe giloro giweko doggola bedo twolo ineno ci omiyo jami-ni eno-ni kwe to i acholi bino mapol ki dong apo yang ma watidi ka jo madongo oto kimyelo kimyelo ngat eno matek ma nongo kitongo jang yit madit kibino kiguro agura dyekal ka gingabo bul iye awal bene nongo kitingo yen madit lak mac madit kiketo ma nongo mukene kome gine kicwero maleng kireyo awal ma kimyelo matek adada ci ineno to kunyoni dong goyo wer ma nongo tye ni dano dong myelo wa disco i lyel eni pe kit pa Acholi dano yang myelo lyel giwero awera ki dog gidongo bul mono jo ma nongo otegi jo mutii ka lutino ma pud tino kede ni mwaka pyerangwen odwogo kwede piny nyo kadi pyerangwen nyo abic pe myele nyo mwaka aparaboro nyo pyeraryo pe myele pien dano eni nongo pud tic matek tye ma omyero en oti wek okony kaka moni okony kominiti enoni to kwanyo pingo ci inongo ni dano pe romo myel pien cwer cwiny nongo tye gurwenyo dano ma pire tek dano ma onongo myero pud oti tic matek me jingo gang ni enoni ci i kit pa Acholi an gin ma an aneno timme eno ci dong myel eni ma kobedo bene dano myel-li these are changes ma dong kobedo obino in the modern world ma dano neno ni myero gimyel wer kigo ma lube ki peko ma nongo tye ci bitero kare wek odok cen i kit ma naka yam macon kit ma nongo kiwero awera nyo kireyo awal ki enoni. Ki dong ineno ludito mukene nyo kadi awobe ma gigoyo nanga pol kare wer nanga tye wer me cwercwiny ma nongo iwinyo lubbe ki gin ma nongo otimme kare mukene nongo to ma ineno to bene ka tye dano mukene giwero awera bedo kuman wer cako bino i wiye kene kene nongo tye ka paro to eno ma nongo otimme-ni. Ci kit me kwayi pa Acholi en aye gin ma an aromo loko manok eno ki dong angeyo ni jami mukene pud koni bene ka kare nongo oromo pud aromo dwogo iye amito ami kong kare bot jo mukene bene an apwoyo tutwal. Ber matek laminwa Robina pi pwony matek ma imiyo bot wan Acholi mo watye i kabedo mo keken to en ribo wan. Now Onongo myero tye ni wabed ki Roselyn Otim Storm kacel ki Jennifer Lawala. En lok i koko to acel eno awaco ni gin ogudo kom dano matek ma kobedo dwangi bene pe winye kulu kadi gubino i yamo kany nongo pe gubitimo gin mo ma pe biromo winyogi en koko to acel eno dwangi orweyo weng ma ur ka on tye muketo komgi-o. So walego dong mere olo ka ce alokaloka bene tye wabinongo kare me kelogi i yamo ci kibiwaco ma megi bene ageni ka ilubogi bene i facebook nyo i facebook tutwalle gicoyo pol kare ngo diyo cwiny ma gitye diyo cwiny dano matek gitye olo to giketo i page ma megi nen ni ilubo Roselyn Otim kacel ki Lawola i facebook page ma megi wek iwiny lok ma megi bene kadi bed dwangi pe winyo gicoyo ci gigene giketo kunu. Um, wek kong dong alwong lamera Christine. Christine adyera, bin kong ikony. Omegiwa ki lumegiwa ma gitye i kit me peko eni, kit me dealing ki peko ma tye mapol i kin piny eni, ka ibino ikonywa laminwa. Me pwod. Mm. Apwoyo wun weng ba, apwoyo wun weng lukaka na, apwoyo dano weng, lutino Acholi, dano weng. Apwoyowu pi nino matin-ni, Amotowu wun weng ma wutye i wang oo eni, wang oo me tito kit ma Acholi timo kwede lok kom lyel ki jingo cwinygi ci amotowu weng ki otyeno ma kuman-ni. An dong bene pe abiloko madwong tutwal pien dong jo ma kobedo gitye i ot lipano ka eni weng omego ki lumego weng dong pe abikwanogi ki nying dong gutito jami weng. Kit Acholi yang timo kwede jami kit me jingo kwede cwiny ot to. Amed me wiye me manok keken ma bene dong kiwaco ni Acholi yang acon dong gitye guyubo kit me jingo cwinygi kekengi ma ka peko otimme dong tye gin ma kilubo ni ngo mutimme ni latin awobi nyo laco madit oto, oto nining? To ki motor accident nyo to onongo owanne i lum nyo to onongo tye gang dong kit ma kiyiko kwede yik enoni kijingo kwede cwiny bene tye, tye to mogo ma kiwaco ni pe kikok myero dong dano dong gujing cwinygi pien ni kit acwali yang dong gitye ki belief gitamo ni ka to mukene ka ikoko nongo itye ka miyo woro ki to. Ento ka ikwero ci pe ikok, ci woro ni ci to ma kumeno pe binwone i dyekal. Ci nongo tye ludito ma nongo gitye ma nongo gitimo jami ma kumeno. Ci ka ka ma to to tye iye ludito tye ma gibino gikwanyo jami enoni ki i cing jo me dyekal gikonyogi kit dong tye ni a wayubo kuman watimo kuman watimo kuman ma nongo enoni timone kumeno nongo konyo en won to matek tutwal pien ni weko en dong koko to pe romo medone ki tic calo bolo burgi cito ka kono kimito dyelgi kono kimito gwenogi kono kimito angagi ci dong Acholi tyeka gitye ki kalcagi ma dong guyubo dong gilubo ci man dong an pi kita dong tye kumeno ni an dong alego jo mukene weng ma gitye woko kenyo ma gitye ka winyo lok Pe ibed piny ka gin mo tye i dyekal ma myero kitim, pe ibed piny. Ka oo kare mo myero inen ni ipwonnye i Acholi from mwaka 50 nongo in dong i dano ma idit. Myero ipwonnye me pwonyo me ngeyo ngo ma kitimo i dyekal. Ka peko nyo otimme ngo ma kitimo, anga kilwongo kiwaco ni peko otimme kit lamego lumego mogo guwaco kany i Joyce owaco ni ia bene ki dyewor iringo nyo labongo bongo. Ento ka ni acwal cwercwinya, cwercwinya cito bot en jo ma pe gibedo mot, gitamo ni gin pe myero gitim gin enoni, enoni itye ineke kekeni, a malo wek ipwony, tim manok, icako ki timo manok nok ci ipwonyo, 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 ee kumeno ci weko kalca wa pe to bene dok peko ka tye pe nuro dano. Meno mere kokona me acel ma acwalo en bot kaka wa weng so kombeddi ni an bene dong pe abiloko madwong tutwal me tero cawa an mere abipwoyo dano weng ma gubino ka winyo lok eni ki bene kit me tito kit kaka wa apwoyo tutwal Jimmy apwoyo dano weng ka aweko kong kumeno thank you. Ber matek, cawa dong tye ka cito gire ka ineno mot wabedo dong cok romo wang cawa acel me wek bene in ma itye woko kenyo pe dwoni otwo onong gin mo me bido dwoni nong pii amato mo wek olo to kit ma program cito i nucu o i agikine ni weko nongo bene watye kacel. Now pi wun jo ma tye woko kenyo aneno atemo waco ne jo mukene tye gitemo cwalo message bota kany ni gimito nongo yo me sponsoring the show wan watye wamito wakel quality show ma ominwa um, Daniel tye ka tute me nongo recording mogo mabeco nyo lok ki jo ma tye ki ngec mabeco me mako ga ene weng. So wamito your support nene ol to ibino i taro pa luo ineno ni ka ma iromo konyowa iye wek waribe wunu wakelo pwony ma rwatte bot dano. kabedo mo keken. Ka bene icito i Tara pa Luo TV Shopify inongo jami messenger days mukene tye kunu ma iromo wilone ci bene nongo Tara pa Luo logo tye iye ga weng tye iye wabinongo kare me sharing ga eni weng. Me poyo wic jo ma ce gupenyo pi buk eni, buk eni tye jo ma nongo gupenyo pire nyingwu tye ma dong Buk eni bio botwu nene inongo kare me kube ki Christine Adyera tye ki buk carolok pa Acholi. Copies odong manok in ma itye mito ne nene oto ibino inongo kare inongo ma megi pien carolok mukene tye ma iye ka eni. Kadi wa an bene iwaco ne onongo pe angeyo pire kulu paka dong atye kwano buk eni wek atye ngeyo carolok mukene. Ka itye mito copies mukene nene inongo kare me kube ki Christine Adyera buk eni tye bot en. Wabinongo kare wek oo bot in bene. Now, um, wacito kong wawinyo wer acel ma a ki bot uh, Jennifer Lawala en pi peko acel eno wek bene ominiwa oloto pwony ma en oketo i wer eni. Pwony i kare-ni bedo i yo mapat a ki i wer, a ki i lok aloka nyo a ki i gin atima. Ci wacito wawinyo kong ki i wer pa laminwa Jennifer Lawala ma en tye ka miyo pwony i yo me wer. Ka ce wadugu, wabineno kit me medde ki program ma tye. Pe a icit ka mo, medde ki bedo kenyo, wacit anyim ki program ma tye. An apwoyo matek. Kom co cito kwa gityene Kampala bado. Nen kong ka tuko ki yudi kome kome maje. Acholi wunu neno kwede ka tye ka tro. Ka mwoto pa oling ye baya. Teka wa tero banye kode balye jo tum. Nen nong kode wa tuma banye. Weka chin lutu ki wi baba. Weka to tong chulu ki kori. Min wini do tong tiro ero banye. Chin ba chere kam min wini kili ye. Weka miru kam kom cho wa te ot kwa. Lele dong tira ngarbe. Lele dong ko nen eno. Kal nong tira tawa moro moro. Mungo ba ki chula buru ko mi wong tingo. Tingo pe tiro toge no ke chimba. Lele tiro tole tiro toge ko pi ko ba. Kom cho wa ni. Ye ye. Kaka choli. Unaro kwere. Kao tu mogo. Tutiro wa tugi yuni mo me tek pingo. Taman we Taman we nega wan wo. Patweri we do tum ti bodwa. Tang dong wo dong no la nye. Tera wa tiga tu cha dong tu kene ba. Tan dong tu lo ko inu ba. Nen nong kwan cho tu ko ma lo ko. Nen kiri lor do ko la par waro ke ya. Nen be nega wi wa ko inu ba. Ay nu. Nen wini bin wana chere wa kam tuan cho. Wan do kel wai ora banye. Nen nong kiri kwaro mego kudong ka kwaro. Kutiro dong ga tiri kwaro bori banye. Kuturi to on tiri pun konen banye. Toro bai kapwa. Toro to tira wan wa erupa. Tili bu deo ka moinye. Kai ba jo mama ino banye. Tiri tong jira ni ning. Tira tira tong jira ni ning ino ba. Tuan cho bora chere chamo ko banye. Ta ko twa tera. Yeah. Tawa kara nawa wala kolo. Tawa kara nawa pigu tawa pigu anje. Ay amma wele. You know. Come to Lord. Major General. Paul Luke. Come to Lord. His Excellency Tito Okello Lutwa. Come to Lord. General Pajino Lara Okello. Come to Lord. Dr. Colonel Dr. William Kwa. Come to Lord. General Walter Ujot Ujere. Come to Lord. Brigadier Jack Lupara Lagoya. Fire! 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 Men from Chodu come the no banya. Mulong tira chora wala ko no ba. Una kang wa tin lo ko banye. From Chodu ku tin lo ko ba. Men don't tira yu ko yu tira ye. Ay me wada wi ay maya. Manong kanya kuri mong tenu ba. Men nong na tin twe la boya mi. Achole boya man tira twe ne ko. Be wajolo me du chen man we me chwe chin matit madam akibot lawala. Sorry. Now kadong she wadu ka en go bene lok po lok dong winyo down loko in ma ti woko kenyo bene ma chi tamo ni med megi mo manok iromo choyo comments ma megi kero kenyo chi ng'ato mo eka romo o neno comments eni nene no kar me chero itar polo TV Facebook page on your Facebook group i joining wek program me ken ma be bino borwa ka eni no iti updated bino bot en ati nene i turning on the notification me wek no pe ini king ngom bino chere YouTube channel ma megwa i subscribing wek bene gimo eken ma waketo Facebook page, YouTube channel ma megwa no gimo i phone nyo video ma nongo nyuto olto yo me pwony mabeco i Acholi wek pe ekeng. Watye ki episode mapol ma tye i Tara pa Luo TV YouTube channel. Nen ni pe ekeng mano. Um, ka ce kobedo wun jo ma tye pano ageni pol lok dong bene waloko ko. Uh, watye ki dwan ma tye a ki bot mego Aol Esther Luke uh, ma watamo ni Wawinyo dok kong lok ma mego waco ni, Ceng ca waloko, but pol lok weng nongo odok tung peko ma a ki bot ki botwa paco kwica lok me lyel pa Major General Paul Lokech. But eni ni tino wa pi dong generally peko dong ka tye kit eni ngo ma gitimo i Acholi, ngo myero gitim pig wang dong kobedo ni dano dunyo pig wange ni ngo? Pi arem madit kit eni. So wabicito wawinyo ngo ma a ki bot mego Lester Luke. Um, pe wabityeko weng wawinyo o i kore ci waneno kit me gikone pien cawa dong mere tye ka cito. In pe a icit ka mo wek waneno kit me keto vidio man dwan pa mego Lester Luke wek anen kit me kubone ka eni wek o botwa ka eni atir. Anyway. Ok, mego. Apwoyo dok odoco i nino matin-ni tyen nino dwe apar me dwe me aboro mwaka alip aryo ki pyeraryo wiye acel. Dong amito ni walegi kit ma ibedo ka miyo pwony kare ki kare. Tyen bene kong dok imi pwony itwa ma kwako lok kom to ki yik i Acholi. Watye kacel ki dul me Tara pa Luo ma jo ma i kine tye Jimmy Carter Odong ki dong Nyeko Caesar pa Oblique ki dong laminwa Robina Atim. Dong walegi ni ka icito ka neno lapeny me acel man i lok en man me yik i Acholi ni, kong waneno to obedo ngo i Acholi nyo Acholi neno to nining? To Man awaco ni dano ginywalo mulo cung woto nyomo pii. I kare macon dano oo mwaka miya acel ki pyeraryo romo bedo miya acel ki pyeraryo ka to. Lanyut me to cakke ki mwaka miya acel ki apar i kare macon. Dano pe ngeyo kwon kipito apita igudo kome aguda giyabo kwon bote nongo obedo ngecce weng nongo kite onongo acel to kwede dok bene to to nino. Aremo bene pe, two meno a kono malaria o kono malaria meno pe. Ka two tye nongo two dyer ma bino muko i kom dano ci gin gingeyo kit ma gigengo kwede. Two-nu oa ki kwene oa ki tung Sudan ci giriyo gin eni kwo ki tung weko lutino matino pe to-ni. Ka ce onongo gin pe riyo piny nongo lakit to-ni bene kwo-nu kono obedo tye. Ento gin ka oneno ni to ocakke ki tung Sudan ci gin riyo giketo dyel kato kulu tung cel ci gin doko dyel. Locik ki tekwaro aye tye ka gwoko dano weko dano tii. Ci dong to obedo gin mo malit tutwal ma nongo in irwenyo dano ma in kadi ka bed otii nongo ticce tye boti pien en otii ni en aye cwalo koko bot Lubanga. Lutino matino pe gitye ki twero me kok kit ma aloko pi abila-ni. Koko bot Lacwec i abila ludongo mutini timo weko pigi tek botwa. Timo alam calo agada ludongo mutiye timo weko pigi tek botwa. Ci dong to ka orwenyo latin dano macalo en ni kok malit tutwal. Okok kun wa in anga aleyo nongo bene tye ada. Ngat ma atikane mon pigi tek tutwal pien labongo dako gang bene pe. To pa mon lit tutwal dok ma loyo pa co bene. Pien co tye ki twero me mako tong me tongo lumane ento laa pa dako tek tutwal loyo pa laco. Pien dako aye nongo gilim cak kore gidoto ci dong tye ki twero me kok Nongo olaa i bong gweno nyo i kom dyel ki lok doge Lubanga gamo lweny lwet ci omoko lweny. Man kit ma onongo dano koko ki dano. Dong ka dong dano oto, wan wangeyo ni kiyiko yik. Dong yik ma kiyiko-ni, kiyiko nining i Acholi macalo tekwaro pa Acholi? Kiyiko nining? Pire tek tutwal ni ka dano oto, Kiyiko ki kwer pa kaka acel acel kwer me yik tye wek en obut maber i bur myero obed tye. Acwali buto langet i bur. Ka ipyelo Acholi ata ma itimo twon gin mo marac tutwal i kwo pa Acholi, kwo pa Luo. Acholi macalo ku Luo pe giyuko ki ata. An awaco boti ni wan aa ki tung Icrael me gwoko Judea. Wan weng giyowa alanget, kiroko bur aroka ka dong gicweri i kumo, ka gitudo bur matut ka gipyelo iye alanget, ka gimwono lobo ka dong giyiko bur nono nongo yek pa luo yek kumeno. Ma nyutti cal ki kit ma cilam yiko kwede yik. E weng wan wucilam dong wan Yecu watye mucilam. Pien Yecu oa ki tung bot mucilam. Muhammad en aye Yecu Kricito. Yecu oto ka dong Muhammad obino. Kit ma aneno kwede ki kom cam. Manyen dul ka mo acel tekwaro pa Mucilam ki Lubanga aye omiyo. Mwakane bene pe, nino bene bene pe. Manyen wan watye i cait ma tung kunu. Ci dong giyowa kede enoni. Ka dong giyowa dong, wang mac kikoro wang oo. Dano wele ma bino ka koko ginongo wan watye wang oo. Then bur nino adek Dong dano ka oto tipo a ki i kome woko. En timo eni pire tek ni myero gidwok woko gang. Tipo eni ka pe ikelo gang ni itimo twon balo madit ma nongo kadi mere pe. Tipo eni pire tek i kwo pa dano. An dong awaco ni tipo tiyo ma loyo i kom dano makwo. Del komi ki ringo ni eni weng tiyo me pito dano nyo loo lee timo gin ango but tipo ni dong tye ki twero me lok bot Lubanga. Wek igwoko two pa lato pe obed i lum, igwoko two pa lato pe obed i bunga, igwoko two pa lato pe obed i kulu. Two pa lato ka obuto nino adek macalo laco, otyeno ma dong piny tur nino me adekke-ni, nino me angwenne-ni, kikwanyo boko lwedo ki lum, boko lwedo ma laco, kikwanyo tong gweno, kikwanyo lak mac. Ka kikwanyo ngat ma en maro, lato eni nongo kingeyo ngat ma en maro. En ngat eni kwanyo bila ka lwongo ni in omera, omera ma wamare kwede wa, en aye lwongo ni in dong kobedo wamito in, komi dong oto. Dong cen nongo ibino i gang pa dakoni nyo i gang pa mamani nyo i gang pa dani. Ci dong gilwongo wa mot, gilwongo wa mot, gilwongo wa mot, mono nongo cawa adek me dyewor, ma nongo piny oling tik-tik, cakke ceng onongo dano pe kok, pien ka okok cen tipone dok ot cen, mono kit ma acwele tiyo kwede. Iketo tipo i ot ci ipyelo mot ci dano lingo kic kibuto piny. O cawa aparacel dok idok, ci lagwok tipo odong, lagwok alurune odong, kikwanyo alurune o weng, gidok ka alurune ba, bedo gipyelo i ot. En cawa apararyo gicako pido ngo ma onongo lato. Ca apar me odiko. Odiko piny dong ma ceng pud pe. Dong in ngat ma lato to ki gang onde a mere tito bot kaka ma pong piny ni. To gin onongo lato cako kuman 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 kuman. Ki penyo pien tyen lok tye ni tekwaro pa cwiny acel acel tye ki kit to ma neko gin tekwaro pa luo. Calo wan pud bworo wa to to dobo. Jo mukene to to bar wic. Jo mukene to to amwoda ic. Jo mukene to to awira wic. Ci dong gipido tyen to pien ni ka ginongo ni to eni pat ki to pa kaka enoni, gin wa omyero gipid matek i lyel. Ngo ma loko to? Kinong gwok aye muyito. Gin oromo bene dano pe to oyot in bene pe ikelo aye i gang. Ka aye dong tye bot neighbors ki in paka gi nono nongo gudaa gin kede. Manyeni ka nongo gudaa ma gingeyo nongo nongo laa laa ngat aye pe to. Ci dong gipito wek ni in ngat moni ma ineko oneki ginong ginongo. Ka iteke to pud itidi. Ka ito to two kote pe. Kimiyo me jang bot familia. But kot tye matek tutwal i kit to muneko ngat enoni. Dog kaka moni. Ka ginongo ni to ni pe ci ikwanyo pa neyo pa lato. Ikwanyo kaka pa lato. Icito iciko yo okwe ni ka ada to ni mapat mubino neko dano i gang kany obedo an ma pa neyo. Ci oyo ka okwe ni. Ka kono an ma pe ato aa ki gangwa ma nyuto kwe ni oyo pe wa kany. En in kaka pe laco bene, in kaka pe laco mene icito iketo megi. Ka ginongo oyo okayo megi ni okwe ma iketo lum ni, wun wucito ka gamo ni i kona mo mapat. Jo ma dako cito kwanyo nono oyo okayo, jo ma laco cito kwanyo nono oyo pe okayo. Ma nyeri jo pa dako gi ma pa neyo nga pa neyo ma wun wulwongo ni pa neyo latinwu ni myero gutung to-ni. Ka pe gutungo kigingi ngat mo keken ki i gang kene myero bed onyong kunu. Kiketo dong kigingi me kinu. Ci dong pe kiye keto kigingi tungo oyotoyot. Ci owoto dong obedo agonya. Okay. Pien to ma kunu myero obed to ma kunu ma kany myero obed to ma kany. Okay, apwoyo kenyo. Now ka onongo wacito wanen, ah, inongo ni kombeddi kare eni-ni, lutino dano ka dano oto, lutino rye i lain wa ki ludito kineno lyel. Ki dong bene me aryo, ah, tye ah, lyel mukene ma nongo giwaco to lyel pa latiyo. Eni lyelle kitero gi nining? Ki dong yang bene nongo kirye kineno lyel, ki dong ka pe kineno pi tyen lok ango? Latiyo ka oto pe gikok tutwal. Gimini gibila ma wod pa lato. Nongo latiyo ba ci gingeyo ni aa cani kany dong oto. Pien to pe tye kwo man calo kite komene. Ka calo kany eni town council gilwongo ni labongo ma tung kany gilwongo ni kono oryang. Jo pa jemo winyo ni man eni wod ngat eni dong oto. Pien nongo dako ma giguno ginyomo gikelo kany gingeyo ni oo en dong oto. Gibila. Ram bila pa wodgi gingeyo poke gingeyo. Mono ene kite. Ci dong to moni ma dong dano to ata-ni ocakke i 1969 ma dong Vatican II omoko ni giyek dano. Myero gilok lok ada ni angeyo ni Papa pe otimo kakare pien ka onongo gin gingeyo ni Acholi kaka mo pa giyoko i kit ma gitimo onongo myero pe gutim. Gin pe romo diyo cwiny lobo-ni wan mogo i gang. Onyo tyen adek itingo dini, kong me acel cako ki won gang en ikwaro. Dini me ngo? Dini me obin pa Kricito. Nongo wan aye pe wangeyo bal ma wan wabalo ka dong gamete. Ci wacito kacel ki lobo. Lokane pe poko, pe poko wi lobo. Lokane pe kelo abala. Lokane kelo ber bedo pa African. Lokane kelo ber bedo pa Ugandan. Lokane kelo ber bedo pa Acholi. Wek waywe ki balo. Okay. Yek adada ociko dano. Mm. Wacit ka neno pingo to tye ma madwong tutwal onyoni loyo kit ma yang-ngi. En bene atena, kwer pa Jodi kikwanyo, kwero piny, kwero abila kwanyo ngo? Ite awinyo ni? Kwero abila kikwanyo ngo? Cako nying, wan nyingwa tye Moro, Ogali, Opoki, nyinge nyinge tye Rer. Nyo kono labedo adwolgi, Iwelogi, nongo nya kene. Kicako pien peni ma kikwanyo ni ki email ni gin aye to iwelo, kilwongo iwelo. Tipo pa iwelo en aye gwoko peni. Kilwongo iwelo. Mukene kono di nying yat ni odwong nongo nying to, oryang nongo nying to. Ka iyubo peni ma meni nywal to nywal to. En ma gin aye to oryang latin ni kwo. Ka iyubo to odwong latin ni kwo. Ma yen nying ma ilwongo odwongi nying ma ma juko to. Nying ma ilwongo olang oyelo olang oryang mo nying ma gengo to. Ci dong nyinge ni gigengo bene weng. Kwero kwero mo bene kel cwal gweno gweno macol dong muni bene kidagi dong. Ci dong to pingo pe onya i lobo gin ma gin mito ni. Ka gin onongo pe mito ada gutim be gudok tekwaro cen bene dano bene kakare. Meno pa cik ma dong oonyo ngom tit tit mo muwok ki tung cai pa dini. Ca ange ni wi lobo dong tye acel, kara pa kaka, kara pa luo, lutino wa gida. Wunong lok eni, wucwal lok eni bot papa mo, papa bene niang ya. Ci ka dong wecen bot guye an dok okok dong. Ma kun gucoyo bene bot winjo acel ni mono acwero kwero tekwaro gubi cente ibin dok accountability pa Germany. Me Acholi gukwero ni pien lok eni an acako i 1995 ki lok eni bot del eni Spain ki labol ki kene ki dog lok ki Chris ki anga ki in ki wa i gwok tekwaro da gin pe gingeyo an atim ber ka gidwoko tekwaro pe gilam gi ci ma jo cwalo kan tye tutwal wun jo ma woko ka ce ono pe kibalo wi Acholi ki moro kodi kono ka tweri kono nga gini no kono tekwaro gidwoko bene wa con ki kony pa ngo pa jo ma coyo toki Ci ma gwoko kede kany million abongwen me awaco ma dok gikelo gin Dennis Payne from Britain. Ma wun lutino acel wuci peny Dennis Payne about this inge ka oyinyo i computer ci nongo nying. Wuci peny dog Windows ki America inge jo ocwalo ciling million abongwen mu obedo ka coko me tax keken ma kitam ko million abongwen ka jani dit dit mo kene bene kene corruption pa producer. Ci anene weng. Ka dok kikelo million 11 Jo ma yamo ni giwinyo Rwot, million 11 wek guwil wod otyeko. Dok i kine million 33, Musaka obino miyo gin ni dong jo lwoko dong akakabedi ni acwalo kwaro te kwaro gubi cente. Ci anene weng. Kine ma nonge wun jo ma tye woko kare ma ka aciro dok aciro ma cwinya tek pi mar pa kakana. Anongo ni kadi iyeta pe aye. Ento kombeddi ca wubedo agoya lutinowa. Dano weng ma joni dong tye ka medo tekwaro but no way out. Radio program an mere apwo i laro nek tutwal ki presenter wa me Uganda ni omiyo kare agonya me loko wek an ayero en wun wek aye in technical person ma ngo ma myero okony ocwal lok eni botgi ka ada ayero wan watye ki latin ma wan onywalo nyinge Brian ci experience pud pe ci wayero ni ka omyero wacito bot nga bot jambo ci Daniel an apwoyo wun tutwal. Ni, ni ato bino, pien giwoto kwer pa cwiny, cik pa cwiny, yik pa cwiny, rwok to dwong ata, ni twoni ma gicako i leb mo, kun yam twoni me pe. Wanyamo wai latin onu, kibino nyamo mere acwak, yat mo ilwongo acwak, ento pe. Latin remone pe, kibino lwoko ni laburi, yat ma kec. En aye kikelo i kwinini ni, yam onongo ni kwinini ko kiketo iye odoko bwana, ni wan dong wan kwinini. Kun wan wangeyo ni labwor en aye camo two malaria, gidegi. Acel tye ki gang gweng ma camo two, ento nying twoni gicako i nge ki leb mo. Lok ma pe pelo dong otini lakit twoni tye kwede. Calo aa lakit twoni ma roo pa cwero molo twoni pien kit pa cwero ngo ma pe mito remo. Ka dong oo i kom mo en lok eno jami weng gitimo atima. Ka waneno i kit me to weng pudi dano to mukene nongo odene adena. Now inongo ni dano ma odene kitimo nining ka gwok oto? Ma acel dene ma bino i stretch aye dong tye ka goyo dano. Can ma dong dano tye i kome nongo iromo dene gire ka pe itye i kome. Nongo dong can, can ma myero anywali nge ba. Me acel abila okeko pa mon ki co. Abila mukeko na, an dong awero ni abila obalo gang mo. Ene pe kelo dene. Pole pe nongo co, kelo deno kwan mo ma nongo mitte kwan. Kwan mere pe kwan, ciling bene nongo pe. Pud en ki can ma kelo tye. Dene ma obino i kom ceng, dene obino i kom abila ma giweko oko-ni. Gwok abila pe tek loyo tek wun ma cweri. Wun lutino ma wutye tara pa luo, ka yam omi wun wutye ki cim mo muromo doko tekwaro, gwok en dong yot pien dano dong niang kom pi lakin niang ma tye botwu ni auro wun tutwal. Dano dong niang ba in bene iwinyo in. Ma ka radio program tye pi tekwaro, cim pe gamme. Ma caden, ocwal kong gitye yen me dwoko obin kany kong me winyo ka gitye ka loko tekwaro i ceng adi, ceng abicel i jambo. Jambo tye radio ma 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 pe nywako dog dano loko iloko gin ma Acholi timo. Presenter ne bene woko tye aye ada myero bene pe nywako wii pe dwoko wii ka mukene kelo ni tekwaro pa Acholi kadi ka bed en pe iye kadi ka bed pe iye ca pwoyo jambo tutwal. Opwoyo. Ah, now ka wacito i lapeny mukene waneno bene dano ca mukene nongo kitye ka kelo lyel kadi ngat mo oto wa yung ah, gwok gulu ento nongo myero kikel lyel kitgum. Inongo ni lyel moko o gwoko i yo ki mutoka ci kigoyo lyel. Kigoyo lyel eno ni pi onyo ka kigoyo Nongo okeco. Nongo okeco. Ineno ba? Ka laco muteggi nongo pe kiwongo i gang. Niang lokke ni, Adada wun jo ma tye i London, can man odongo ma tye ki mwaka pyeraboro calo an ni, kitye ka nongo ni i kin gang lit lit mo lyel romo agoya. Nongo okeco dong bino gang. Dok bene ciling ma in ikwanyo lapong lating lyel ki Kampala ni pingo pe imiyo cing laworu to lucam? Nongo woru to. Straight tye ka goyo ludongo. Dako pa lato, dako eno ni dong omako wode odongo mege. Kun latin en latin kaka ma atye ka loko dok ada. Atye ka loko dok ada gin otin to dwong twal i kom jo mutii. In idak ki tur ibino inywalo i kaka. Ka ibino inywalo i kaka, ikwanyo welo dong niya omyero omed woro yan dala. En woro yan dong dala. Okelo go dako man obedo ni latin aco be dok ye. Pingo latin aco pok kwede dok amina ni mama in pe itye wan ki kaka na. In imar cam moko en cam. Cam kare en cam, ka lacen bene tye cam. Ento pe ipoko ni kare me aco bene bedo i nget mene wii ma joni gamo to. Ok, mapat ki eno ni bene waneno. Latin dong myero odene o, latin dong myero oto to me cwer cwiny, ka dong ilwongo en gang kwero bino o gang, dong myero bed dano opot kumalo ka to dong dok wun cen. Ok, mapat ki eno ni bene waneno tye ka dano bene odene bene kigoyo. Ka ngat ma odene adena kigoyo, waneno kigoyo, kipuro alwi yat, pe tite wa ma tutut pe i kom eno. Wek pe omedde. Wek to pe omedde. Ito keni ba. Hal bal tye pe giloko aloka. Ci ikwanyo doo iteri, ikwanyo doo iteri, nga aye ito. Wek oyok cen. Ka dok ipuro yat eno yomo. Yat eno otime i kaka ni. Iketo ko teng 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 ka dok bene jam mukene bene ka bene owang owang wa lwero weng bedo pe wek to pe omedde. Ka bene dong tye cik mukene dok bene i acu but acel mukene dano ka dong dene ci wukwanyo unu wukony unu ma dong okon ma kinongo poto i dye lwete wuwango iketo moo lajingo inango dok wek ngo wek dene pe dong omedde i gang mo gin ma ngeyo i kom dene yat bedo puto wek dene pe omedde. Igo dong ato oko, ito pingo? Wek pe ikel lok i kom alem. Ito i bali, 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 bali megi, ni ede, nga we idene. Wubedo i del, wuleko weng, wanyo unu, kede moro ajemo nara weng, woko gimu. Ok, ah, dong ka wacito ka gikone, cik ango ma kwako gwok yiko dano ma odene i Acholi? Ka gwok cik mo tye ma gwok gudo kit me yiko dano ma odene i Acholi. Dano ma odene i Acholi bedo pe kikelo i ot. Yiko bedo bedo ata ata ya. Yiko bedo woro pe iye. Bedo pe kikoko ata ata mo. Kikoko mere mere adem mere kok but kit koko ne pe lit. Nikwalo ka gwok inongo ni bal pa dako oweko ngat odene nyo bal pa mine oweko tin ngat odene ci ikol ababang pa min dako ni nyo laco ni ki ababang pa min ni ci ikol to ma in idene ki keni mano pe lit pien pe kel lok pinyo dako dong koko ni ee imedo ye to keni ma nyuto pe imaro wa ka in imaro wa in pe inene. Apwoyo tutwal mego cawa ma ka megi ki nino dwe matin, nino dwe tyen apar dwe me aboro mwaka 2021. Apwoyo tammi tutwal ki pwony madit ma amin pwony mapol ma iminiwa ma kwako lok kom yik i Acholi. Dong tammi mapat ki area ka ma wabedo ka penyo ne ni. Tammi nyo dwoni tye ni ngo bot wan lutino Acholi ma watye gang i paco kany ki lumekiwa mukene ma tye woko ki lumekiwa mukene ma tye woko i kabedo mapat pat nyo i lobo mapapat. Lokki me agikki botgi tye nining? An aloko ki man bot atero wun kare pa dwong, kare pa lworo wal i lobo. Kong bene apwo wun tutwal i kom gin ma wucamo. Gin ma amito ibotowa, an pe aol ki lok. Lapeny ipeny an amedde ki to nongo pud atye ka pwonyo. Acwiny mo keken i distrik aboro ipeny an aromo titone. Ka pat bene, inge kweyo mukene bene kadi bed acwali nongo manyo jami mapat matidi. Wutimma kica. Wun jo ma wutye kwede ca-ni, wupeny lapeny mukene ki kaka acel acel, ka pat bene wuye ngo me wacone. Pien bota kwede ka dong ato gin ma auno-ni, jo me ot mukene gitimo mapat. Ento nongo weng rom aroma. Man lok ma amiyo bot wun luo. Gin ma dong pire tek, wucok doga weng wun lutino tar pa luo ma tye i Acholi kany weng. Pe wuwek ata ma pe awaco botwu where to start from. Pien ka dong oballe pe dong yubbe. It is true. Pe dong yubbe. Jami ma dong oballe i Acholi yubbe dong tek. Ento ka cakone tye. Kare bibino ka atyeko program i myero woko weng ci wupeny an dong ni icak ki kwed me yubone. Yot tutwal pe bedo tek. Yot yot mo ma dong calo kwano acel ki aryo yot tutwal. Abiloko icak ki kwene wek ka dong kadi ka dong an pe omako ni pe nongo ingeyo ka ma icako iye. Icako ni ka imito abila, icako ni ka iyubo lyel. Kome bene pe tek ni yo lyel pa woru, wun lutino luo. Yo dong tek kobedi pien dong dano oto madwong ma abila oneko. Tipo pa dano muto oneko dano, cen muduku oneko dano. Yo lyel dong tek ento ka ingeyo ka ma myero icak iye ci yot. Pe inek dyang mo i lyel pa meni nyo moru ni iyo lyel pa meni in ito co. Apokapoka meno ma lwongo tye kwede i kom bedi-ni nyo acwele tye kwede i kom Ecau pe item tye. Pien kom Ecau meno oto oko, woro bene oto oko. Gin gitye kacel i dog kaka ka calo pa oyamo eni, watye ki doggola angwen. In calo nyo lyel pa woru keni nining ngo tye i wii kong? Nyo lyel pa woru keni kun acore nyen yamo. Ka dong imito nyo lyel pa woru, dong inek kwon ki nying yamo ya. Yam ocoko tyen jo muto-ni weng ma dong guto, kono abila munekogi, kono mudwogo munekogi, kono to ma kitimogi nining-ngi, kong twon acel to ki nying yamo ya pe opok lyel. Lyel ma tye i doggola en pa joga-ni, Ka dong akwano akwana, oo dano milion. Pien gang kal pa Rwot dong oto ma dong loyo weng i Uganda. Pien ngo ocako dini ki ganggi. Ka dok kor matek ma gwoko lwak malo piny, kor matek ma gwoko Badibe, kor matek ma gwoko Nyagoro, Lukung, Got Bura ki Cale, Amor gini, tye i cing gang pa Rwot. Ci lutino pa Rwot gibalo wi yo weng, kobedo pe gitye ka lubo cik me tekwaro, pien oto dong dwong i gang kal pa Rwot, mero dongo i gang kal pa Rwot, mon dong bene pe i gang kal pa Rwot, kono ento gitwong cam. Oto ni yoto wa Rwot. Ci dong eni gicak ki pwonyo. Ma nyuto ni gang kal pa Rwot gutim ber ma pwod manok nok ma tye-ni, gucer gang woko ki yubo lyel, gucer gang woko ki yubo lenga ma yam won gukelo me gum pa kwarogi, gutim gutum dano weng pe dok tum tum, pe bedo tek ka gibedo piny. Dong ma agikkine awaco boti ni, Ester, lok pa Ester-ni pe oti kwede. Gin ma dong tek bot acel ma dong tek bot acel ma loyo weng en aye bar wek. Ka pe in iyobbe kadi en ni Lubanga gweno pud tye. Kikelo mere gweno acel keken nyo dyel acel keken i doggola pa yamo i bar-ne, ngo marac? Kit ka ia ki lukum i doggola acel keken ci waco ni cak ki kany. Me dok aye zeba. Ento angeyo ni ka icako icako laromo. Pien muduku mo ere wene weng meno romo. Dano muto bene yubo lyel weng meno romo. Dano mu yoto atara weng meno romo. An bene anongo i cabit abiro agwelo me lok aryo mukene ma pud peya ato ma aloko ala anywek. Pien gidiya i cawa me to ma pe amito yomo ngat angeyo cik ma pe amito yomo ata wutim ber wek cam dugu ducu. Wutim ber pe wuket dano i fridge bene wudanya wudanya dano alanya. Iketo i fridge bene dok pingo ma ibwoyo. Dong lit i kom Esta mutii lit acel oketo ni pe amito winyo kit lok man i fridge. An ka dong ato dong ato. Ka in itye woko ka latin ma mito cwalo wonne gang aye ni oket i fridge. Pien piny bor. Ento in i kit gum kany dok itingo lyel dok ilok kwede ni ilok dong ngo? Dok in kikano kwede i fridge kong. O ka kwanye dong ka kwanye dong lit ma ka dano ma pe mito winyo ka itongo woro ki ki lukila to lyel. Hey, move fresh with ice go woro kong. Anyway, yo aparo aparo bot otwalo bene ajoli. Aparo bot orac ba. Aparo bot oneko apoyo tyen ajoli. Aloko madwong tutwal. Opwoyo tutwal pi nino matin-ni wabigik kakany. Wabedo ki mego Esther Aol Luk ma ominiwa lok mapol ma kwako pwony i lok kom yik ki to i Acholi. Dong tin nino dwe apar dwe me aboro mwaka alip aryo ki pyeraryo acel wabigik kakany. Amito adwok pwoc bot wun dul me tara pa Luo ma wutye woko kwica, wutye Canada, wutye London, wutye UK, Jimmy ki California, wan omyero wapwo wun me neno kit me cako wot kedwa kacel. Wan pol kare watye ka eni-ni, wabedo ceng abicel ki ceng abicel ducu me neno ni tekwaro pa Luo kitute tutwal me cerone i redio acel ma kilwongo ni Jambo FM ma tye kitgum ma iwinyo mego olwongo nyinge-ni. Amito bene apwo Rwot Lacwec ni atye i kin lugum kom ma pol kare bedo kacel ki mego dok an aye a hosting i show ma ka mega i ca me neno kit me tekwaro me Acholi. Dong wadwoko pwoc botwu laminwa Robina Atim, wamito wapwo wun bene ki Jimmy Carter Odong, wamito wapwo wun tutwal. Dong Nyeko Caesar, in bene wiwa pe wil i komi, wamito wapwowu, wucung matek, wucwal dwonwa, wunen kit me mobilizing lutino Acholi mukene wek kiwot kacel. Peny kit ma wukelo-ni tye maber tutwal, weko wamedo i kom lapenywa ma tye, weko ka kigamo bino gin ma kulu, ci walego wun jojoka malo, wabiwot kacel. An apwoyo. Meno obedo pwony mua ki bot Mego Lester Luke. Onongo watamo ni wagoyo nongo ogik i kor yo but ayenyo ka omyero agik iye okwer pien gane weng kube akuba dong weng atamo ni ka wa agik kany ci moni ko nok pe wabiwinyo. Cawa dong gire ocito but dwoko pwoc botwu weng me bedo kedwa me o paka wa i agiki me vidio pa mego meno ma oloko. So ma pud peya wacito i agiki waneno ce nga konyowa comments tye maromo manok tin pe dwong twal pien pwony tye o clear loud and clear. Laminwa Joyce, eh, Miki Joyce, Miki Joyce konywa i kwan kong comments pa Labwong in. Okay. Mede i nya kenyo ka ikwano i kin coc. Okay, ayelo pe. Uh, man eh, eh, message ma a ki bot Zach Ayela. I love your program so much. To me as a young man, The death of General has woken Acholi from all sorts of lives. We from all sorts of life we are living. God bless you people. Wapwoyo tutwal Zach. We thank you. Yeah. Greetings to all from Jimmy Apia, Ogaba. Yeah, okay. Comments pet wong tino twal kera wari kere. Yes, we have one from our sister Jenny B. Lanyero. Wapwoyo pwony. Wapwoyo tutwal Jenny, wapwoyo matek. Yeah, ket me winyo wari kere. Pwony matin it was straightforward. Tye maleng lapeny per peke pol dano weng no tye ma oniango maber. Ci watute me kelo pwony ma kit man ceng adek ki ceng adek wek oluto wawinyo kit ma ga mukene tye kede wek pe dok wadongo cen twal. Kit winyo mego mene owaco i recording ma mege waco ni tekwaro pa Acholi myero kinong yo me dwokone cen ki cak ki kwene. Mego tye ma tye atera ka lapeny tye ocwal botwa lapeny ma tye wakwango lok cito bot mego. Mego gamo lapeny ene weng ki cak ki kwene en oluto tye ngec kodi ga ma kit man wek waneno yo watimo mo waromone ka bene walingo bale medo ameda dong pien ka generation ma megwa ni dok okato ma bino i ngewa ni dong kono dong kulu pe ingeo ci ka ce waromo reviving onongo yo me timo ene oko cut cut. Wek dong wami tal bot ominwa Caesar Public. Nyeko Caesar Public ke bino iwaci wa manyen ena. Hey, just mere just one minute. Amito waco mere atir ni lok me dwoko tekwaro pa pa Acholi ni pire tek tutwal. Ka in inen kit wi lobo tye awira kwede kombeddi, wi lobo tye awira dok dugo en kit ma naka Acholi Acholi bedo kwede ni. Lok en kono ni yat me COVID kono in ngo gi eni wi lobo tye acabbe iye ni kaka acel ma dok itye neno ni calo calo jami ma cango dano tye iye en lobo Acholi dok en acel-li. Kit ma waneno kit lamego lamwaka tye tye atute kwede ni. So man eni nyuto botwa ni gin moni tye botwa i Acholi ma waromo konyo kwede wi lobo tekwarowa nyo kadi wa kit me nongo cango two mogo ma nongo tye i kom dano ni. Dok ada ber kit two ma tye i Acholi kombeddi ni dong wa yam onongo wan pe wawinyogi. Onongo te yat mogo tye ma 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 ma, ma konyo dano oweko kwariwa ki nga gini onongo gitek gipuro bene maber. But gina kite wi lobo woto kwede kombeddi dong ka iwaco ni cak en kono ni Caesar gilwongo kono te yat kono iwaco lok tic pa ajoka iwaco kono tic pa nga ni so ka kit yo mo me nyikone wek wek en gin jo moni ma gimito pimone i laboratory gupim wek gunong but gibinongo ni Acholi ka onongo yam dong ngeyo cik me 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 yadi mapopol ducu but ka giwaco ni te yat moni ni bedo calo tic pa ajoka but myero giter mere mot kite nongo dong organization calo university tye iye ni myero giye dong waco wuci pim ka wumito pimone be ento gin ni yam onongo dong konyowa gin onongo amito medone mere en ni wi lobo tye i dwogo cen ni kite naka Acholi kwo kwede. Meno kom lok eno kom lok eno kikom ma eni eni pe kono gin en yat covid yat me corona eni ma Dr. Lamwaka onongo yat eni tye more efficient loyo wa ma wan watiyo kwede botwa ka eni kono botwa kany kono ka gituci kwede kono komi cako lyeti kono ngagi basically giketo two dok iye komi in the first place dok nongo two gimedo i kom two ci dong two lwenyo ki two then that is now another story for another day ma in ka itye ki access me nongo yat Acholi nene inongo en me pacone kikome pe lwor nyamone gire gin gikec but tiyo loyo ma en ma gipiko mere i kom eni so lok dong olokke mapol ka ce adwoko dong ka ayabo open door bot wun jo ma tye pano ka ngato tye ki mo me ameda manok watero dakika maromo abic dong keken wek waneno kit me gikone abiweko dok doggola bedo twolo pe alwongo anga ki tutwal in me neno iromo gin ci imedo mo manok wek waneno kit me giko matin. Okay, laminwa tye kany ma Ya, an ma atye waci ni cwinya yom pi lok ma watye ka timone. An kit ma mego Esther bene opwoyowa wan weng tara pa luo wan acholi ma watye in the diaspora. An atamo ni watye ka timo gin maber ci dong wamedde wunu, wun jo ma wutye ka nene bene wubino med korwa cwalo nyingwu piny wek waketi ki gin maber ma myero iloki in iwaci wek wan weng wapwonye wunu. Apwoyo tutwal pe abiloko madwong. Aya, an dong adwoko tung botwu kono. Adwoko bot Joyce. Joyce, talo o boti. Ah, ah. Wan apwoyo mere tutwal jami ducu. An bene dong lok mo mapol dong tutwal pe. Pol lok dong wawinyo ki bot megiwa um, ma guloko um, naka nen uh, mego Rose oloko pwony mapol, mego uh, Sister Grace bene oloko jami mapol ma jami mukene calo an ni bene onongo gire pe angeyo ci I've learned. Wan weng watye i pwonye, watye i yo me pwonye. Ineno jami eni weng gileyo aleya. Wan wapwoyo jo madito ma tye i kinwa kany kit ma gipwonyowa kwede kit me timo jami. Ineno i kare me can, i kare me kuc, i kare me jami ducu. Jami weng tye ki karene ci eh, an apwoyo mere dano ducu weng. Eh, jo ma tye ka nenowa ki woko kunu wapwoyowu matek tutwal me bedo kwedwa me pwonye kacel. Eh, wumi karewu ceng adek ki ceng adek wek wanywako wunu tam wek wanenu tekwaro pe oto. Pien lok mapol ma watye ka lokone tutwalle i lok kom Acholi tekwaro ma megwa ma lubo jami mapat mapatpat wa nyom, to, kit me kwero gut, kit me timo caro lok ducu weng watye iye wan weng watye i yo acel pe ni tyen lokke wan weng wangeyo jami wan bene watye i pwonye dong Lubanga okonyowa ominiwa mege ma tye i kinwa ma gitye ka, ka pwonyowa wan bene dok adi ma wawinyo lok eni dok wakubo bot lutinowa bene nyo likwayowa i kare ma ngec ci an apwoyo tutwal apwoyo dano weng. Mm. Dong atamo ni cawa dong ocito gire wek omi bot mego Rose obin dong owac me agiki dong ci mego mego Rose. Eh, apwoyo tutwal apwoyo bene cica cica awu mac oketo tek pien onongo awe an abicito i ceng adek i lega lyel mo ci pe angeyo ka adugo con ci legane bene ocakke o ca abic ki nucu By ca aboro abongwen onongo dong watyeko lega watyeko lega ca abiro by ca apar romo onongo dong adugo apwoyo cida. Ki dong gin amito wacone ni yik i Acholi ca ma wiwa lawu mac owil ka wacone ni en i nino ma kipuyo ki lyel nino adek pa laco ki nino angwen pa pa mon-ni en aye nino ma kijubo ki bur bene. Bur ma kiumo wang oo-ni bene kong dok kijubo weng, kitero ku ywece weng ku derone weng kionyo bedo kunu kiweko bedo i yo kunu kitero nongo dong kilwoko ngo kilwoko to meno gin ma an aneno ci lawor maca wiwa owil ka wacone o meno twero cwiny ma acwali timo kijubo bur ku dero enoni ki gine weng kicito kiweko i teng yo kunu. Ee, meno gin ma Acholi timo. Ci jami pa Acholi pol ma wan olego alega ni ka neno twere wacwalo wunu dwanwa nakanaka wek tekwaro pa Acholi odugi ki deyo moni tutwal ma dok kideyo lyelo nongo kitweyo kono nga ko kiruko wa tai ngut coni meno bene en pud pud to kinyayo anyaya nongo kitye ka deyo dano ni oto tai ngat dong ocito dok odeyo nga ma obicito nene kunu. Meno an aneno gi ni ki wang ma me diro ni pud dok nyayo to aye. Twol ki ruk cati ne moni ni ki longe ni kilwoko cet kede ki cuka ma kiboyo kita yange wic bene kilyelo maleng kita yange kong kicik kitwok cik acoli cen. Kadi kiruk wik kadi kiket gin gin en ma kiketo i doggi kiruk lagit i cingi kiruk kwene ni weng kiruk madongo dong pe dwogo. An tam ma tye ka kenyo ni kong waloko wunu bene iye. Ka dano ma romo lubone gulubi. Yen to oneno ni wan wamare, wapwoye, waruke maber adada. Dok waketo deyo i kome. Ci dong ka ma en cito iye pe. Kokona tye ka kenya. Apwoyowu tutwal litine. Alego Lubanga omeddiwu gum wabinen dok i ceng adek. Ah, ber matek, ber matek, wan opwoyo matek ateka. Pwony ma tyen owoto maber mada. Wan wadwoko pwoc bot in Mego Rose. Pol kare in pe ibwotowa ata ibino i kinwa kany me miyo pwony. Ah, aneno calo laminwa Robin onongo calo mito waco gin mo me agikki ka ce wanga omako maber. Laminwa mot mutye me Brother agikki. Jimmy. Ah, an dong myero apo in aye. Pi yele matek kare ducu me neno ni watye i yamo ki me cwalo ngec bot lwak ducu ma tye online me bedo atera i nino ma me ceng adek ki ceng adek ma nongo wabedo kany. Wang oo ni eni ni yene in aye itye kelone ci wan dong wabino ka neno ni wanywako lok. Ci lok mo mapol tutwal pe pwony matin wawinyo wun jo ma tye i line kiwaci lutino kic gipwonyo ki badera. Wan jo mukene ma dong waloko eni watye lutino kic ni ca ngat mo owaco ni en dong etye senior orphan ci gin latin kic pe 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 iwek kome onyoce bed ka winyo pwony kit anen laminwa Christine Adyero oloko Lyel ka tye, cit ibed i nget ludito, pien in ma icito ibedo i nget ludito-ni in aye laleo pa ludito eno-ni. Pire tek tutwal. Laminwa Joyce bene oloko ni, ka to otimme wun lutino awobe tutwalle wun aye lukel yen me oyo can-ni eno-ni. Lutino anyira nongo gukato ki yo me neno lok me tedo, kitero cam i te bolo mapatpat. In ni kit ma in latin acel acel ipwonye kwede ki bot ludongo. Ento ka ipalle calo lakalagwec, kare ma dong oo i komi, dong ibineno ka ngeti nongo dong ngat ope. Itamo ni onongo myero ka nene onongo inong karene kong dok odwogi, icit ipwonye ki bal lanyodo eni, ento nongo dong karene pe. An karene eni en aye kare ma myero wan wapwonye. Ci alego tutwal ni wun ma wutye woko kunu, wudok cen i kom recording ma gitimo-ni, wuwiny pwony pa mego. Wudok i kom lok ma wan aloko tin kadi i kare mukato cabit angec-ci, wuwiny kit ma Acholi kok kwede lyel ki kite gidiyo ki cwiny bene kwede. Pwony mabeco adada tye iye. Ci lok mo mapol tutwal ma aromo lokone pe, amito dwoko pwoc botwu weng panels ma tye ki jo ma tye online me jalo kerowu ki dong nywako tam kit ma tin wawinyo. Alego Lacwec ogwokwu nio ka doko nino oromo wabirwatte. Apwoyo tutwal. Uh, ber matek, ber matek. Uh, dong wabicito me neno kit ma waromo loro matin kwede. Uh, pwony matin oa ki bot jo mapol, kite pol kare watye nongo ki Mego Rose Akumu and Lady Grace ki Cesar Nyeko pa Blake ki Robin Atim, Joyce Aciero, Christine Adyera ki jo mukene mapol nongo meno myero gu joining wan ka eni calo uh, Okarayot, uh, Ray, Priscilla ki jo mukene mapol tye ma nongo myero gubin but nongo en peko me network onyo gin mo nongo odiyo gi manok but always i ceng adek ki ceng adek watamo olto myero wanong gin mo ma waketo keno botwa ka eni ma waribo waguro iye wacamo kacel. Man calo pwony me tekwaro, pwony ma a ki paco. In latin acel acel ma itye obedo itye ka dongo, peny wii kong obi o kare mo nongo in itye dano madit dong. Pingo pe iwiny pwony ki bot ngat mo ma ineno tye dit inyimi ni? Pwony ngo ma gin gitimo ni mabeco ma dok me tekwaro? Weko diki maco bene ka oo bot in nongo in dok dano madit lutino pwonyo ki bot in nen ni pe ce ibedo inyuto lanyut me bedo latin ma pe woro ludito bed dano ma wange ngeyo piny. Nene ka inongo kare me cito i YouTube, nene icito i Taro pa Luo TV ci i subscribing wek pe ikeng program mo keken ma bino botwa ka eni. Now, jo ma tye ka nenowa ki i Nize Facebook page, i Nize Facebook group, ki my personal page i Facebook, nene inongo kare me cito i Taro pa Luo Facebook page onyo Facebook group me joining pien pol obibino 2-3 weeks from now show weng obedo i Taro pa Luo Facebook page onyo Facebook group owek no in pe ikeng ngo ma bibino pien eni odoko ga pa lwak weng pe nen ni i following an keken nen ni following Taro pa Luo calo group. Eni dong wadwoko pwoc botwu weng ka cawane oromo wun wubut maber pi jo ma cito ka buto pi jo ma o kono tye dyeceng walego jojoka malo wabimake wunu doki i ceng adek manyen. pe nene i program ma megwa. Wan wapwoyo matek, wabimake wunu doki. I cabit Bye. manyen. Bye bye. Waci ken. Mm. Bye bye. Bye. Bye bye. Bye bye. Right. Mm.